Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Economische Zaken taa de luku, de sindo luku te de kaba, nöö de si taa mujëë sëmbë ta abi problem u bai dee soni di de abi fanowdu te de kisi dee futu te de go a döö. Sö de tja ko a fesi. De taa dee soni aki ko ta dii te, nöö mujëë sëmbë na sa ta bai dee soni aki sö kɔmakiliki möön. Fëën hei di mei de hoi wan komakandaa a dee ten di pasa u baka aki, wan sowtu pei-beurs, te kaa mujëë sëmbë be abi di okasi u bai dee soni aki bunkopu bunkopu a importeurs. Sö di ministeri u Economische Zaken seeka da mujëë sëmbë. Di kiesstelsel u Saana, hën de kai taa di fasi fa di stemsoni seeka a Saana a di wëti, nöö soni na bunu a di së naandë. Sö di Constitutioneel Hof, de kai wan kantoo di ta luku dee sowtu pei-soni naandë u wëti soni, nöö sö de feni. Di afkati de kai Serena Esset bi buta biifi da de u de bi musu luku di kiesstelsel di u mëni longi kaa, u mëni jaa kaa politiek partij sëmbë a di köndë aki ta fan abaa hën taki taa soni musu tooka a di pisi dë. A feeda 5 daka u augustus di pasa aki, nöö di Hof aki naki hama a di pisi naandë taa soni musu tooka a di kiesstelsel, sö Gaanlanti ta piki. Di ministeri u Volksgezondheid ta mei ondösuku u di a dë sö taa wan miin di de bi tja go suku data heepi a di së u eerste hulp a hati osu, a Academisch hati osu, nöö a ko lasi libi. Di libimankandi taki abaa di soni aki, ma söseei tu di directie u di hati osu fanku di ministeri abaa di lɔpei lasi aki. De bi tja di miin go suku data heepi, nöö soni ko pasa te a ko lasi libi. Di ministeri taa de kë sabi unfa soni waka a di pisi dë, fëën hei di mei de ta mei wan ondösuku. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.